Ā, kia ora e te whānau, ko Whaea Puhi Aurani Brown tōku ingoa. Ā, he kaiako ahau ki te kōhana reo o Te Timatana Hau. Ā, i tēnei rā kei te mahi hāni mātou hei ā, mahi moni ā, mō te mutunga o te tau, he haerenga hei whakanui i wā mātou tamariki. Ā, i tēnei wā kei roto nei te whānau, nā kaimahi, nā kuia, nā koroua i waho rā, e mahi kaha ana ki te whāngai i te iwi me kī, ahakoa he utu kei roto, ā, me whāngai i te iwi. Ko tā mātou kaupapa mō tā mātou kōhanga reo he whakapakari i tō tātou reo Māori, kia, kia kaha te reo Māori, kia rere te reo Māori, kia tika te reo Māori, ā, me kī, Kei te ngana kia ako hoki ngā mātua, koira te wawata, kia ako nā mātua, kia ako hoki nā pēpi. Ā, atu i tērā whānau, ko te aroha, ko te manaakitana i wā mātou tamariki mokopuna, koira te mea nui. Ā, āe, kia ora whānau.